Lakhain ko rapon nilib MAC constituency ke parlo mate North Eastern Silonian Forest Range angkang Panjan Merabheti Forest Sub-beat asai hempen kilometer isi kahelo Bokial Khat Kalioni Alang Royalong kanghu athengpi phanhum thom pardun ron pen kenep long Karbiang long ang nama athengpi arniwang ta ke pavir lapen ason ador ke do ahormu aron trepen arniwang ajowang ta chimit me pin pen ke pon kanghu ajutang langno ing ton telang Lason si kedam tang chitia cheklo ni phai ing korener kebar ni malom pen joy pen thengpi kang hua phan pen kewan ji la pen ke jordam ji a phan pu kachi sik kache dang aberta long dun bom si a junior lo Merabheti Forest Sub-beat Forester 1 Renon Crow Forester 1 tilok jigdung atum kache paduk chepalak pen kalioni alang roi suding kiri ka kuruk bom ahutsi kedam tang pre cheklo ni phai ner kep adap por phai ke thom the ang prin prele a por malom kalioni alang roi Bokial Khat pu along thot si ke phwa phan pen hum thom kanghu kar thang athengpi nep long lo Laso thengpi ke nep damahut Merabheti Forest Sub-beat atum lapen Bogijan Forest account bit atum chelang pet pensi Laso kanghu athengpi nep dam long lo Bonta Laso thengpi kibi ke langroi paraya joni langke harahut amuni datum ke karapor dokok luputa pachini pontu athengpi ke bonsam lapen lalpoma kaddu kawe septing koiso se doji hithia kulada dorke sikasuri trainer cap doji la so thengpi karbiang long pen angtan mate golaghat district anatsi ke jordam ji aphan kachi sik pusi pachini pon petrolin nambo muchi da mane la kek bukial hatlong lapu jitu ditung dapat dung het kilometer ini ber ne theology Jadi itu ada perangkai son sih macam petrolin nambah masuk siapa mana detect long lo, kasi piece 18 piece itu mana sis long. Apa yang pilih sah? Ini ke bonsum do, lapen lali do, ada imolo, lapan thong do, siklas. Tekon bag amoy doji a kibi ke? Kibi ke 20 plus do. Ta value के market value कौन बंदो जी? Value के इन्हें के 18,000 something सुनती। क्या मुनीत फंड डेवलप लो मना? मुनीत पंगे डेवलप क्योंकि दाम बहुत मने itu mana telang lo malam itu mangke जैसे राइज जो लोग काजू लोग मने itu mana तेला बांगसोत असो थेंग पी कोनात बेंसी वन लो nili tingge latung langroi bensi kan wan lapu meleng hoi si mane lapu laso jitu hatu pusi mane papor sonsi mane daud lah si lapu hoi tu panjang lapu arijak pen sonji pon lapen labang so kachong hua thengpi ke wan ke panjanang nam malom pensi ke wan pusi hon thepon labang so thengpi do anta Bogijan Forest Beat account sai hemalong si arona tengpen Bidam koklo mate sis pidetlo Koila mati pen Samson ingti carving long live